Ya guys, kembali lagi bersama saya YouTuber paling gak niat Spread Susano guys. Ya memang kayak Susano nya Madara, cuman ini Susano guys. Aduh. Nah nanti nih guys tuh Susano kan. Ini kegedean sampai coba lihat jurusnya apa. Wow. Udah cooldown ini ngecit ini coy. Lah, ini apa deh? Oh, bunsin. Oh gitu. Wah, hujan spam. Enak enak juga ya apa namanya, apa lupa aku. Wis darahnya enak juga ya apa no Golden, tapi ya gini guys, apa nggak enaknya tuh nggak seru gitu kan. Wis apa itu jurusnya tuh, uh nggak seru kan guys, kalian udah sendiri guys, udah pasti menang kita. Spam. Ini bukan bunsin ya, kalau bunsin tuh nggak, kalau darahnya habis lah baru ngilang, ini nggak ngilang ya, skillnya Orochimaru. ah ah Mampu apa Orochimaru sama ya lo gini lah, kalian tinggal gini aja udah menang. Coba kita tinggal bisa ngekill gak mereka. Lah wis menang coy, padahal pengen tak tahanin kayak ini loh. Yo baris. Kira apa tadi loh, ternyata kayak gini coy. Yo baris yo. Tuh kalau nggak ada aku mati semua coy. Sampai tertutup. Apa ini, sumpah dah ini ngaco kali coy. Sumpah ini ngaco kali spread nih, tapi keren spreadnya sumpah. Sumpah keren banget. Ini apa coy, sumpah coy. Tuh ada gerak weh. Kalian semua di sini semua ya, kalian ya mati, gak bisa apa-apa kalian. Aduh, Kiba suka ikut campur. Sosone Kiba double kill. Oh, mati ya Kiba. Itu gak kena buduk. Nah, itu kan gampang banget kan menangnya juga. Enggak seru kalau cooldownnya tuh nol. Apalagi kalau damage-nya gede. Makanya aku cooldown lah biar agak menantang. Tapi ya ini spread juga bagus banget malah. Bisa gitu ya. Bisa gitu ya. Ya sudah guys, sampai sini dulu ya. Udah.